Makkeda itu sipa'na makkunraie pada sipa'na arungnge. Iye. Napoji massuro-suro, mappakkoro ga, Bu? Ha? Namu nulle rapi'i nassuro atto. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi anzalas sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Yang kami hormati, yang kami muliakan, pemangku adat, pemangku syara. Yang kami hormati, yang kami muliakan, para undangan, keluarga dari pihak mempelai laki-laki. Yang kami hormati, yang kami muliakan, para undangan atau sahibul bait dari keluarga mempelai perempuan, Adinda Mutiah. Dan yang kami hormati dan juga kami muliakan para undangan, para tamu yang sempat hadir di acara Walimatul Ursy Adinda Kiki, ya, Rizky Gunawan Saputra dengan Anissa Mutia Salsabila. Tomatoa malebbiki engka hadere, yaseng itu maega tau botting, lebbipi egana to massarang. Magi nakkuro? Nasaba nulle kapang de' napahangngi. Iye. Nasaba anrikki ikki ri wettutta ijab kabul, ripuadai nattekeng lila, nattokeng tuati, napaddupa matu nasibawai lanroale. Riettekeng tu makkeda utarimai nikana Mutiah binti siapa? Ya. Ambo Upe dengan mahar sekian-sekian karena Allah Ta'ala. Anriki ikki pabbettuanna makkeda utarimai nikana. Natarima maneng iyaro anritta Mutiah Mappammula cappa gemme'na lettu cappa ajena. Mappammula ekatombena lettu tainna kanukunna ajena. Bottikki ritarimai tennia tu decenna mutia. Nasaba ajakkiammenna matu pole marimonrinna, nairuntu'i iyaro pappeja'na mutia, nainappa melo'ki purai beneta, makkeda magi melo' tapurai, makkeda we nenna'pa fale, timu fa yawana inge'na, siko labe' siko nuja, ya. Iyako makkeda adai samanna, ye de'na sitinaja nattekeng lila. Parellu to tapahang di, ikkidi. Nasaba de' tu gaga tau melo pabosingngi pejjena. Di, makkutanaka anritta iki, iye mutia sudah berapa lama kenal? Oe, nappi duampuleng. Nappi duampuleng. Iya. Tapi ikatannya sangat erat. Karena kenapa? Bukan orang lain, melainkan keluarga dekat. Saji mareppe mato di? Iya. Baru 2 bulan kenal, langsung jatuh cinta, ya, memberikan bukti kepada semua keluarga, semua orang bahwa inilah Kiki, ya, mencintai seorang wanita yang cantik jelita. Iyaro anritta mutia tapancaji bidadari dalam hidup tadi. Aja tengkalinga bicara pole saliweng. Nasaba de'tu gaga matu maladde missengngi iyaro anritta mutia sangadinna idi. Saya pernah memberikan nasihat perkawinan di Jakarta. Ya. Aga upodangngi, makkeda, "Endi, kita sudah kenal berapa tahun?" Nasa, "3 tahun pacaran." Makkeda, "Ka de' nengka mulolongengngi jana, ada-adanna?" Nasa, "De' nengka, iya tonaro seddi maloppo pattujukku." Upodangngi, makkeda, "Ka ajakkiamma matu monrie, ya, nappeko tu matu genne 3 uleng, emmomponi tu sipa aslinna benemu." Makkotoro urane mompo toni tu matu sipa aslinna. Ya, teman kuliah saya curhat. Napodakka makkeda, "Ustaz, wettukku nasa sicanring, mattaung-taung aro sicanring. Na de' nengka wengkalingai ada-adanna makassara ri aleku. Sikalinna puraka botting, yeko lisui bolae, naparessa tehele'e, narekko engka awunna, macai silakkenna." Napodanna makkeda, "Wae, maccurikki lada lakkeku." Makkedaka, "Makko memako puraki berkeluarga." Iyatu setangnge de'tu napaja godaki. Ye, ri wettutta sipoji, nagodaki setangnge, pekko carana wedding nasolangiki iyero assipojingetta liwe' reppe'na, samanna to siakkalibenengnge. Tapi sikalinna puraki botting, pappada de'to siakkalibenengeng, nasaba melo'ki napasibelang, napasiabbokoreng. Nasaba iyero riasengnge perceraian sesuatu hal yang halal, tetapi de'tu napoji Puang Allah Ta'ala. Iye. Di tanu iyaro di, ya, anritta Kiki. Nasaba iyatu sipa'na makkunraiye di, narampe anri gurutta tu. Makkeda itu sipa'na makkunraiye pada sipa'na arungnge. Iye, napoji massuro-suro, mappakkoro ga, Bu? Ha? Namu nulle rapi'i nassuro atto. Malunra metto. Malunra mema di. Iye, mappakkutoro matu di, jadi aja to mangingngi, aja tattekengngi lila makkeda idi sedding makna we. Massuro-suro tuttuki sedding. Iye. Di, nasaba anu cedde tu matu, iyaro makkunraie adalah wanita yang halus. Ya? Manusia yang halus itu mudah sekali tersinggung. Cedde tu matu mupadderangi ada, iya ku wenniwi lekke tu tawamu. Iya, magi na maccaki poi nasaba pura toni yola. Iya, tapi perlu kita pertimbangkan, iya na narekki akkala Puang Allah Taala, dipikkiriki. Nasaba narekko diturusi ero, diturusi ero, mangatta paggangkanna matu engkasiki terdaftar di pengadilan. Wengngerang-ngerang wettukku mapparaktek di pengadilan, waktu saya mengambil S1 di Sengkang. Paraktek di pengadilan. Egana wita iyaro ko pengadilan, janda muda. Kallolo mupa iyaro wettue. Iya ko engkana aga senna e, janda melo massarang, nakebbi-kebbi no tu Pak Hakim. Makkeda Pak Ustaz Roni, loko mabbene janda. Makkeda kata dato janda usappa. Padahal malolo mupa. Kami ko napabbotting anakna, nappi 12 tahun napabbotting ni. Upodangi Pak Hakim, makkeda ka magi na magatti ladde dipabbotting. Wasa de pa narapi umuru'na. Ya. Tidak masuk dalam pencatatan perkawinan. Syaratnya harus 17 tahun. Naseloni aga naseng Pak Ustaz, nojaki, nasaba pura manenni menre di e, pura maneng sipattua dae, pura toni dicetak undangangnge, nappa mappengadilan. Nappa makkeda, "Mabbiattu siriku ko de najaji, terpaksa dipajaji." Masserani anakna, nappa si massesse kale. Makkeda gaja tu massesse kale. Iya. Iyaro anakta ko tapabbottingi malolo, iya. Iya ko sionro mupi tu tomatoae mabiasa ikut campur urusan anak-anak yang sudah berkeluarga aja, magatti tu massarang anak-anak. Di, nasaba iyaro masalana anakta idi tomatoae, narekko sionrokki di, sionrokki aja maladde dicampuruki. Alena tona selesaikan iyaro persoalanna. Di, nasaba iyaro napagguruki anre gurutta, Gusmus ya, ya Mustafa Bisri. Makkedae engka tu, engka eppa ya, wedding yala akkatenningeng narekko meloki riasengnge patettongi rumah tangga. Yang pertama, iyanaritu niatta. Jadi dipagellori niat tadi, makkutanaka ri anrikku kikki, iyaro niatta melo bottingi Mutia, aga iyaro? Berkeluarga, Bu. Wah, berkeluarga. Iya. Kira-kira idi tomatoakku, iye macoa-coena, wettutta melo botting, aga kira-kira niatta melo botting, Puang? Pada-pada. Mamuare ko tu siallempera di. Iya. Magello iyaro niatta tomatoa malebbiking ke hadere melo berkeluarga. Tetapi lebbi pegellona niatta makkeda meloka botting nasaba ibadah nennia sunna'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di, insyaallah. Magello. Jadi piara-piara madeceng ndi Mutia di, lakketta di, idi aga anritta ikki di, tajaga lalo kasi iyaro beneta, ajakkiammengi naleppe. Ya, ajakkiammengi naleppe. Ya, kecemburuan dalam rumah tangga itu wajar, tetapi jangan berlebihan. Iye, dena wedding berlebihan. Ya, ada baru-baru kemarin itu jamaah saya kasihan dari Papua. Iyaro benena kecemburuanna luar biasa sekali. Weh, luar biasa sekali. Namulo messu lakkenna mali pulsa, de to nalora messu. Makkedaka magi ro, nakkitora gare maccanringi lakkenna. Makkedaka maladde tongeng tu. Makkedaka aja naiturusi essoni. Makkeda messuka naseng Pak Ustaz sikalikku lisu bolae, mattettongeng dure age, mattettongeng darongnge, isa tasa darong. Bahasa Wajona yaro darong, darommu di? Iye, nasusu darongnge, nainappa nasiorangi tulu'e koro. Lo napakkalu ri ellonna. Takko engke lakkenna. Weh, makkadaka, magi nakko ladde ro benemo silessureng. Nasa dena ro kasi wissengi, Pak Ustaz. Tapi waga senna wancangi makkada, iya ko loko ndi mappako tutu, usaleko tu, weh, nasale tongeng, doni mani nabotting. Dena wedding di cemburu boleh, tetapi jangan berlebihan. Ya, jangan berlebihan. Makanya Anre Gurutta itu Gus Mus itu mengatakan bahwa bangun konsisten, ya. Bangun istiqomah. Artinya istiqomah itu melakukan segala hal yang harus Anda lakukan, tetapi jangan berlebihan. Di, nasaba iyatu makkunraie napoji itu konsistengnge, napuji mattettongnge, de napuji malemmai. Nasaba kapang malemmai, tappa tersinggung tu, makkeda, "Weh, dena napojika lakkeku kasi." Ye. Narekko tapi iyaro malemma ceddie, nassapparakko tu benemu. Makkeda, "Agaro wedding isappa-sapparangi, nawedding istiqomah." Iro ceddie mattettong pada hurufu alifu e. Di? Iye, nasaba iro makko napuji istiqomah. Makanya jangan berlebihan, aja mutalebbi-lebbi. Iya ko mupoji benemu secara pelan-pelan, memberikan kasih sayang yang lembut. Aja tosi natalliwe-liwe. Nappi matu botting paru, napoda manenni, aga melori ndi, tapo memenni. Sikalinna nala tau engka anakna, wi, dammu nangka nerani kasi benena makkeda, aga tu melori ndi, de to nagaga. Ye, barubani tu beneta. Di, barubani beneta. Makkotommaro kasi basi ya indo anakku, napodaka makkoro makkeda, magi we, de namupoji laddeka. Makkadaka, dede upoji laddeki, upoji laddeki, tapi de nawedding diungkapkan secara lidah. Engke ko ri lalenna atie. Pappojikku nasaba ciaka berubah lao ri idi. Ajakkiamma matu maloppo pappojikku makkokkoe, samanna lao usoppuki menre tana marajae, sikalinna matu gennai seddi dua anakmu na de nulle pappakkoki ro pada-pada ye. Naso, kata cocokna. Makanya butuh keistiqomahan ya. Ya, anrikku Kiki. Yang ketiga adalah jadilah, tetaplah menjadi manusia. Ya, tetaplah menjadi manusia. Bettuanna ada, anritta Mutia, iye kasi lakketta Kiki, tannia tu malaika. Magi malaikae, iyaro malaikae la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Degaga tassalanna. Tannia to tu setang. Nasaba iyaro setangnge degaga cocokna. Sala tuttu. Makkeda aga pale, iyaro lakketta itella i Kiki adalah manusia biasa. Ya, yang biasa khilaf dan juga salah. Ajakkiamma engka matu talolongeng salana ri wettutta bangun rumah tangga, temmerengngi elo, tailo doangengngi lao ri sisi arajanna Puang Allah Ta'ala, mammuare wedding mattuju laleng kasi lakkikku. Makkotoro idi anrikku Kiki, ajakkiammenna engka to matu atassalanna kasi anritta Mutia, engka nita mata pakkita iyare'ga nengkalinga dauccuditta, parellui tapikkiriki madeceng. Aja nenrekiki hawa nafsu yang bisa membahayakan diri kita dan juga istri kita. Ya, karena yang kita ingin bangun adalah rumah tangga. Ya, daronna kasi niatna Ikki. Makkeda loki tu bangun rumah tangga. Temmekenni elota, makkeda, "E Puang, mammuare kasi iyana beneku erekengnge." To, iyana beneku adalah istri saya yang terakhir. E Puang, mammuare kasi iyana beneku paccappurengnge, nabara usalai iyewe lino, mappakkotoparo anrikku Mutia di, iya. Nasaba iyaro niae parellu ladde tomatoa malebbiki engka hadere. Dan yang terakhir, ya, yang terakhir, tidak ada lautan yang tak berombak, tidak ada gunung yang tak berbukit. Begitupun di dalam rumah tangga, pasti ada masalah. Sekecil apapun, sebesar apapun masalah kita, jangan umbar di medsos, ya. Apalagi saat sekarang ini, yang tren dengan dunia medsos itu, apa-apa semua dikasih status. Apalagi ko de'na gaga status ni semuki, tappa statusna keluargana noki koro, we lagi kesepian. Ena bede mani koro. We, mappakko matero fale aro. Menimbulkan pertanyaan. Engkani kasi kallolo calle dae. Ya, campengae, kallolo campengae. Woi, magi tundi. Nasa ada sesuatu, silakan inbox saja. Ena wedding di, ye ko engka masalata, idi tona selesaikangi sipa dua. Ye ko pale de dulle selesaikangi, engka tomatoatta maloppo pengalamanna. Ya, ye ko de dulle, jangan sama sekali masalah diselesaikan di luar. Apalagi di luar rumah. Iye, biasa naseng tauwe riolo, riolo kappala luttu melluttu, tapi makko ko namupanne wedding toni luttu iya ko maceta we. Jangan melakukan seperti itu di, nanreki cerita, tapi selesaikan masalah di rumah. Kalau tidak bisa di rumah, di dalam kamar. Iya, kalau tidak bisa di dalam kamar, di dalam apa? Di dalam kelambu. Ko lalenna boco'e, insya Allah, iya ko pura mi mattettong istiqamae, ma selesai mana masalah. Iya, mappakero Pak Fuadi? Oh iya, dapat tong. Iya, teman-teman malebbiki nennia silessureng malebbiki engka hadere. Iya, anriku Iki, makkotoparo gasi anriku Mutia. Iya, bangunlah rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Ya, patennangi aleta ya ko engka masalah. Ya, jangan sama sekali memunculkan hawa nafsu yang, apa namanya, menjerumuskan kepada bahaya sampai-sampai perceraian yang sangat dibenci oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, ko engka masalata, nasaba de tu gaga masalah, na de gaga lalenna. Engka maneng narekki Puang Allah Ta'ala, kecuali ko de mettona tapoji beneta, de mettona tapoji lakketta, namutu de gaga masalah, isapparetto masalah. Ya, jadi pojiwi benemu, tania na karena kecantikanna, tania na karena hartana, tetapi ampe decenna tomatoa malebbiki engka hadere. Tapi iyapa tu namompo ampe decenna makkunraie, narekko idi orane madeceng tokki lao ri beneta. Betul apa tidak? Oh, betul. Sikomi kapang urapi rampengaki anriku Iki, mamuare kasi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala acarata iyo essoe, namammuare tu magatti nawerekki wija-wija masoleh Puang Allah Ta'ala. Jadi, de tu gaga wedding yonro maddakka anriku Iki, sangadinna kuki Puang Allah Ta'ala monro marillau ilalenna sempajatta. Makkotoparo anriku Mutia, narekko matu anri aga senna lakketta Iki messu sappa dalle pole ri Puang Allah Ta'ala, engkaki suju tudang marillau dua lao ri sisi arajanna Puang Allah Ta'ala, nasaba iyaro nasappa lakketta adecengeng ri aleta nennia keluargata. Marilah kita bersama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan Allah memberikan keberkahan kepada kita semua. Dan saya yakin bahwa Allah menurunkan hujan keberkahan di dalam kampung kita ini. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Alhamdulillahi hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan yuwafi ni'mah wa yukafi mazidah. Ya Rabbana wa lakal hamdu wa lakal syukru kama yanbaghi jalalikal karimi wa azimi sultanik. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah. Allahumma ighfir lana wa liwalidayna wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim, ya Aziz ya Ghaffar ya Razzaq ya Ghani ya Mughni, ya Wahid ya Ahad ya Samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma allif bainahuma kama allafta baina Adam wa Hawa. Allahumma allif bainahuma, Ananda Mutia dengan Rezki Saputra, kama allafta baina Ali wa Fatimata Az-Zahra. Ya Allah, Allahumma allif baina qulubina kama allafta baina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sayyidatina Khadijatal Kubra. Rabbana atina fid dunya hasanah وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ببركة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وبالله التوفيق والسعادة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.